Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, insyaallah pada kali ini kita akan melanjutkan pertemuan kita sebelumnya. Dan insyaallah kita akan membahas walladzi yujibul ghuslu sittatu asya. Perkara-perkara yang mewajibkan seorang untuk mandi junub. Walladzi yujibu al-ghusla sittatu asya. Perkara yang mewajibkan seseorang untuk mandi adalah 6 perkara. Salah satu tashtariku fiha rijalu wan nisa. 3 perkara yang mana lelaki sama wanita sama-sama harus diwajibkan. Kemudian 3 perkara hanya dikhususkan untuk wanita. Wahya al-tiqaul khitanaini. Ketemunya 2 kemaluan, yaitu kemaluan laki-laki dan kemaluan wanita. Meskipun nantinya hanya masuk sedikit saja, ketemu hanya sedikit saja, maka tetap diwajibkan untuk mandi. Meskipun tidak keluar mani, maka tetap diwajibkan untuk mandi. Karena itu adalah kinayah daripada kinayah dari hubungan badan. Kemudian wal inzalul mani, keluarnya mani, baik disengaja ataupun tidak disengaja, baik dalam keadaan sadar ataupun dalam keadaan mimpi. Itu diwajibkan untuk mandi sebagaimana riwayatnya Imam Bukhari dan Imam Muslim dari Ummu Salamah radhiyallahu anha berkata, "Jangan Ummu Sulaim ya Rasulullah SAW." Ummu Sulaim datang kepada Rasulullah SAW, faqalat ya Rasulullah. Kemudian Ummu Sulaim bertanya, "Wahai Rasulullah, innallaha la yastahyi minal haqqi. Fahal ala mar'ati min ghuslin idza hiya ihtalamat?" Maka Muslim mengatakan, apakah apabila seorang wanita yakni ihtilam, apakah dia wajib mandi? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Na'am idza ra'til mani." Ya, kata baginda Rasulullah SAW, apabila engkau ini melihat mani, air maini. Au ma yakhruju minal mar'ati halal jima', atau sesuatu yang keluar daripada wanita ketika dia berhubungan badan. Dan di dalam riwayat Imam Abu Daud dari riwayat Imam Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata, "Su'ila Rasulullah SAW." Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah ditanya mengenai seorang lelaki yang dia menemukan celana ini basah. Wala yadhkuru ihtilaman, dan beliau tidak menyebutkan ihtiram. Wa qala yaghtasil. Wa an rajulin yara annahu qad ihtalama wa la yajid al-balal. Dan ditanyai mengenai seorang lelaki yang dia bermimpi, dia ini mimpi ihtilam, tetapi tidak ditemukan basah di celananya. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La ghusla alaihi," maka tidak mandi atasnya. Faqalat Ummu Sulaim, "Al-mar'atu tara dzalik 'alaiha ghuslun." Qala na'am, an-nisa'u syaqa'iqur rijal. Nazairuhum fi khalqi wal bat'i wal tab'i ka'annahunna syukikna minar rijal. Maka apabila seseorang dia ini perasaannya tidak mimpi, tetapi ketika bangun tidur celananya sudah basah, ada air mani di situ, maka dia diwajibkan untuk mandi. Tetapi meskipun dia mimpi ihtilam, tetapi tidak ada mani, tidak ada bekas mani di celananya, maka tidak diwajibkan untuk mandi. Wal mautu, dan apabila seseorang meninggal dunia, maka dia ini diwajibkan untuk mandi, tetapi dimandikan, bukan mandi sendiri. Sebagaimana riwayatnya Imam Bukhari dan Imam Muslim dari Ummu Atiyah al-Ansariyah radhiyallahu anha qalat, dakhala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina tuwaffiat ibnatahu faqala ighsilnaha thalathan. Ketika anak beliau wafat, anak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, mandikanlah dia ini sebanyak 3 kali. Wa thalathatun takhtassu bihan nisa, dan 3 perkara yang diwajibkan mandi hanya dikhususkan untuk wanita. Yang tadi dikhususkan untuk wanita, dikhususkan juga untuk lelaki. Tapi yang 3 ini hanya untuk wanita. Yang pertama, al-haidu, haid.
seseorang yang haid maka dia diwajibkan untuk mandi. Sebagaimana firman Allah SWT, fa'tazilun nisa'a fil mahid, maka jauhilah wanita ketika haid. Jauhilah, jangan digauli wanita ketika haid. Wala taqrabuhunna hatta yathurna, maka jangan mendekatinya, jangan berkumpul dengan wanita ketika haid sampai dia ini suci. Maka apabila wanita telah suci, maka datangilah mereka sebagaimana yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam riwayatnya Imam Bukhari rahimahullah dari Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda kepada Fatimah binti Abi Hubais, "Faida aqbalat al-haidatu fada' as-salah." Maka apabila kalian telah haid, maka tinggalkanlah salat. Maka wa idza adbarat faqtasili wa sholli. Dan apabila haidnya telah hilang atau tidak haid lagi, maka mandilah kalian, kemudian salatlah kalian. Kemudian wan nifasu. Nifas adalah darah yang keluar setelah seorang wanita melahirkan. Ini pun diwajibkan untuk mandi. Ini adalah kiasan daripada haid. Karena darah nifas adalah darah yang terkumpul daripada darah haid. Ketika seseorang dia ini hamil, maka dia ini tidak haid lagi, maka darahnya terkumpul di rahimnya. Ketika setelah melahirkan barulah keluar, itu dinamakan darah nifas. Wal wiladatu, dan darah wiladah. Yang ketiga adalah darah wiladah, darah yang keluar setelah melahirkan, yang mana masanya ini paling lama, masanya adalah 2 bulan 60 hari. Bagaimana di annal walad al-kharij al-munakidun min mani wal ghalibu ay yakhruju ma'ahu dam. Maka wiladah ini paling lama ini 60 hari dan paling sebentar hanyalah setetes. Maka hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa taala, itulah tadi perkara-perkara yang mewajibkan seseorang untuk mandi besar atau mandi junub. Maka ketika seorang melakukan ini, maka dia ini telah junub atau berhadas besar, maka dia ini tidak boleh untuk sholat, tidak boleh memegang Al-Quran, tidak boleh i'tikaf di masjid. Maka bagaimana caranya? Maka dia harus suci dulu dari perkara-perkara tersebut. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan pada hari ini. Insyaallah kita lanjutkan pada pertemuan selanjutnya. Dan insyaallah pertemuan selanjutnya kita akan membahas mengenai fardu mandi. Fardu mandi itu ada 3 perkara. Apa saja 3 perkara tersebut? Insyaallah kita lanjutkan pertemuan selanjutnya. Maka hadirin yang Allah Subhanahu wa taala, kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.